Ieova e tausi mai ia te a'u le aumau nei. Ou te vaivai o oe e mana, taofi mau e lou aao. Le areto, le areto, mai luga fafaga mai. Le areto, le areto, mai luga fafaga mai. Tafe mai le vai magalo, mai le puna e ola ai. Taitai oe le ao pupula i le ala i luga le faaola e faamamalu mai. Le faaola, le faaola, e te faamamalu mai. Pe alata mai le oti, aua ne i ou fefe ai. Ua e manumalo lava, ou te sao ai i luga. Faafetaia, faafetaia, lau afio e faavavau. Le areto, le areto, mai luga fa faga mai. Le areto, le areto, mai luga fa faga mai. Maualuga lou viiga, siitia lou viiga, aua e tatau ia te oe le viiga, faaneeneina le suafa o le Atua o Aperamo, le Atua o Isaako, le Atua o Iakopo, le Atua o lo soifua e faavavau, le Tama, le Alo ma le Agaga Paia. O le Atua oe o Atua, o le Tupu oe o Tupu, o le Alii o Alii, e toatutuli tulivae uma e gausia tulivae ma ifo atu ia te oe. Haleluia, e tautau. Haleluia, e laulaufaiva o mea uma e fai manava e alagaina lou manumalo Ieova i lenei taeao, le taeao o le areto ma le uaina, le feau molimoli a lau fanau. Faasoa le Alii i o matou aiga a o matou tapena atu mo Haleluia tapuaiga faitele a Ekalesia ma tino taitasi o Keriso. Faaneenee lou suafa e faavau valaau i ai lou manuia i ai lou agalelei. Haleluia matou tatalo foi i le loto faafetai lenei taeao matagofie le taeao manumalo. Haleluia le taeao e agai mai ai lou aiga e mafutafuta faatasi ma faaalia o latou loto olioli ma taufeasogi i le uiga o le fealofani paia fesoasoani mai. Haleluia agalelei mai o matou lava o tagata agasala faamolemole faamagalo mai le Alii se uiga ma se savali ma se vaega le Alii o le feau matou le faatinoina. Aleluia, faamolemole faamagalo mai lau auauna e tautala atu ma le migao ma le loto faamaualalo ma le loto salamo faamagalo mai le tagata agasala. e ala iā Iesu Keriso loʻu Alii ma loʻu Faaola i lona toto pai. Ia, manava mai ia ʻoe i lenei taeao, iu mea uma i lou viiga ona o Iesu. Amene, amene, ma amene. Ia faatalofa atu i le i le auuso kerisiano e le gata foi loa le tino Keriso i lenei taeao. Faalogologo pea pe mafutafuta foi i le uiga o le areto ma le uaina i lea taimi ma lea taimi. Viia la le Atua, tatou faafetaia ma momoli lapalapa o malo i le Atua e pei o viiga ona ua saunia e le Atua mea sisili mo i tatou, tatou te saga fiafia ma olioli ai. Aleluia. Faafetai le malosi ma le ola faafouina i lea taimi ma lea taimi. Viia le Atua. O si ia o le faatalofa atu lena i si o tatou aiga pe a maua mai lenei polokalame i se taimi. Viia le Alii maualuga, maualuga le viiga o le Atua. O lea ou te i i i le tusi lea a Numera i le mataupu e 33, a o lona fuaiupu e 55 e faapea mai, Ae afai tou te lē tulia i o outou luma o e o nonofo i le nuu, ona avea lea o i latou o e ua outou faatotoeina, ma mea matuitui i o outou itu, i o outou mata, ma laau talatala i o outou itu, ma latou faatigā iā te outou i le nuu tou te nonofo ai, e iu foi ina ou faia iā te outou e faapei ona ou manatu e fai iā te i latou. Viia le Alii. E faia e le Atua le mea e finagalo i ai ona ua tatou le faalogo. Haleluia! Tatou le faalogo totoa, tatou le faalogo. Haleluia! Ae tatou o ese ma lana upu. Haleluia! E faia e le Atua e tusa o lana, e le se tagata le Atua e talapelo ai. Ae faia e le Atua e tusa o ana afioga mamana ma lona fetalai mai. Pe afai tatou te le matatau mo tatou faalogo i le fetalai mai o le agaga o le Alii i lea taimi ma lea taimi ma lea taimi. E faatino ma faataunuu e le Atua ana lava afioga mamana ia te i tatou, ina ua tatou le faalogo, tatou le usiusitai i Lana upu. Viia le Alii. Viia le Atua. Praise God. O le upu lea a le Atua na talanoa ai Mose i le nuu. Lea ua folafola e Mose le o atu o le nuu ma agai atu ma o atu loa i, i le nuu o le folafolaga. Lea e talatalanoa atu ai. A oo i le aai, a oo i le nuu, o le nuu e tafe ai le suasusu ma le meli. E ao lava ona faalogo le nuu ma i o latou manatua ia teu fatu i o latou loto le Afioga a le Atua. E le fiafia le Atua. E toasa le Atua. Haleluia. Ina ua tatou le ola e tusa. Ina ua tatou le faia e tusa. Ina ua tatou le faalogo e tusa ma Lana Afioga fetalai mai. E i ai upu mulimuli o le feau lea faapea, e iu foi ina ou faia ia te outou faapei ona ou manatu e fai ia te i latou. Lea ua aumai le feau lea e te tilotilo ai ma faasoa ai lou finagalo e tilotilo i le toatele o tagata o lo latou blame ina Isaraelu. O lo latou fai mai ua fasioti tagata, tagata o Isaraelu. Ioe, manaia le faalogo manino i le Afioga a le Atua, le tele o agaga faasalavei ma agaga le malamalama. Lea, lea ua tatou faalogo. Ae afai tou te lē tulia i o outou luma o e nonofo i le nuu, ona avea lea o i latou o e ua outou faatotoeina, ma mea matuitui i o outou mata, ma laau talatala. Ioe, vai lea e tau mai. Haleluia! Ma laau talatala i o outou itu, ma latou faatigā ia te outou i le nuu tou te nonofo ai. O le feau lea na ave i le nuu, taʻi mamao le mea na malaga mai ai le nuu. Na omai mai Aikupito i le aao malosi o le Atua. Faapena lau savaliga ma le tatou savaliga o lo o tatou o i ai. Ua faatonutonu folau le agaga o le Atua. Pau le mea e eseese ai tatou, tele le eseesega ma lou soifua ma lou ola, ona o le nuu lea e tasi lava le tagata e faalogo i ai. O le fesootaiga, connection, a le Atua ma le nuu, e fesootai e middle man Mose. O Mose e ogatotonu, a o le nuu e o le nuu e fesili ia Mose, Mose i le Atua. Le Atua fia faaoo mai le feau i le nuu sau ia Mose. Haleluia. Ona oo lea i le nuu ua ese mamao mai le tulaga o tatou o i ai. O le feau foi o lo o taumolimoli i lenei taeao, fia fai sina tala e faamatala ai le uiga o le omai a le nuu, ae tele le eseesega o tatou ma le nuu. O tatou o tagata e le faatonua e se tagata. Tatou te le faatalitali i se faifeau po o se faaevagelia po o se aposetolo po o ai lava le tagata maualuga lana aoaoga i le Tusi Paia, po o ni tagata maualuluga, po o se tiakono toeaina, po o ai lava le ituaiga tagata maualuga i le Ekalesia, tatou te le faalogologo. O i tatou ua i ai le meaalofa, haleluia, a le Atua, haleluia, e ala i Lona Agaga Paia. Ua e silafia ua ou iloa le fetalai mai o le Atua. E le toe sau i se, i se Mose, e le toe sau i se faifeau, e le toe sau ia te ai. Ua agai sao mai lava le Atua i lou talanoa atu. Tatou talanoa atu i le Atua, ua tatala le avanoa. O ai ua tatala le avanoa? A Keriso lea ua nofo i le itu taumatau o le Atua. O ia ua na tatalaina le avanoa, haleluia, mo a'u, mo oe ma so o se tasi, ta te avanoa, ua ulufale i le mea silisili ona paia, o ai? O le lagi ma le nofoalii o le Atua. Lou uso e, tala a le Tusi Paia, le Tusi a Eperu mataupu e 10, fuaiupu 19. Le au soe ua tatou saoloto, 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 free, free, free to enter the holy place because of the blood of Jesus Christ. Ona o le toto faamaligi o lo tatou Alii ma lo tatou Faaola o Iesu Keriso, ua mafua ai ona tatou ulufale i le mea silisili ona paia. Ua mafai ona fai atu lau tala, ua mafai ona e punou, ua mafai ona e talanoa faafetai, talanoa faatoese, talanoa e ave sou manaoga i le Atua. Ua i ai le avanoa tatou te tatalo atu, faafofoga mai le Atua. O i ai foi Keriso, o ia o le fautua. Haleluia, o ia o le puluvaga, o lo o tu faapuluvaga mo i tatou i lea taimi ma lea taimi. A o le omai o le nuu e tasi lava le tagata na talanoa i ai le Atua o Mose, atonu o le faigata foi lea o le feagaiga tuai. Aleluia. Ona o le amataina o le galuega a le Atua ma le polokalame, o le ata lea na tusi a o lea e faataunuu i le taimi o i tatou. Haleluia, lo tatou ulufale i le mea silisili ona paia e faalogologo ai i le fetalai mai o lo tatou Atua i o tatou loto. Viia le Alii. Praise God. Nei taeao o le tala a le Tusi Paia lea ua talanoa le Atua ia i le nuu o Isaraelu. A tou oo i le nuu, aua lava ne i ai se mea e toe ola. Aua ne i ai se mea e toe Haleluia! E toe tulai mai se tagata o nuu ia, o nuu ia o nuu faapaupau, o nuu latou te te le iloa le Atua. Afai latou te o atu ma le aoaoga o outou, ae tou faatasi ma tagata o nuu ia, e tou te le ola, leaga tou te o i Tulafono, tou te o i mea e fai mai e nuu ia. E pei lava tatou i ai i totonu o afioaga ma alaalafaga. A e alu atu e sa ne i fai ni ou ufu e le faaletonu, sa ne i fai ia, haleluia, ia ni ou uiga faaletonu i totonu o le nuu, faapena isi nuu. Haleluia. A o atu a taaalo e ese le mea e taaalo ai tama, ese le mea e taaalo ai teine, e faasala tama e o i le mea e i ai teine, e faasala teine i le mea e o i ai tama. O mea o tu ia ma aga lea e tau faamalamalama ai. Haleluia. A tatou o atu la e faapena, ia lea ua tatou o tu na ma aga e i ai a latou aga e ifo i tupua, e i ai o latou uiga a latou amio na e faitaulaga e ave o latou fanau, e ave atalii ma fafine e fasi faamaligi lo latou toto. Haleluia. Ae tapuai ai i tupua e le ola. Haleluia. O mea eseese ia e galo ai le tagata ae vaavaai i ai, a o atu vaavaai i tapuaiga a tagata ota, e ifo ifo e taavavale o a ituaiga mea e fai e tagata, e faapena le faiga o latou. O lea e fai mai, aua ne i outou uiga faatasi ma tagata, aua ne i outou faataitaia a latou tu ma latou a, i o latou, ia outou manatu ia i le Atua na taitai maia outou tamā, na taitai maia outou mai le nuu o Aikupito. Haleluia, na aumaia outou e fai mo outou le aai lea ma le nuu lea. Viia le Alii. A o le mea ua tupu, haleluia, ia ua le faalogo. Lea ua mafua ai na tele le ituaiga tagata i totonu o Isaraelu. Aisea ua tupu tagata i le le faalogo? A tatou vaai i le le faalogo o le nuu lea na ave ai e Asuria tagata Isaraelu, haleluia, po o le itu i matu o Isaraelu, haleluia, ma ave i latou ma nonofo i totonu o Asuria i le 722 BC po o le tausaga lumanai le Mesia, ae le i fanau mai Iesu, a lea ua ua ave e tagata. O le ata lena o le lē faalogo, o le ata lena, haleluia, e o le inoino o le Atua fai mai, ou te faia ia te outou. Faaluta e faafofoga mai se i fai atu le fuaiupu lea. E iu foi ina ou faia ia te outou, faapei ona ou manatu e fai ia te i latou. Manatu le Atua e fasioti, manao le Atua e aveese uma tagata leaga. Aua ne i i ai se tamaitiiti, aua e tupu ae tamaiti nei e mafaufau pea i ai. E tupu ae tagata nei o tagata o le nuu, ae ia aveese. E oo i mea ola, aveese, faatulai mai ia na o i lalo, ae o atu le nuu. Latou te le faatinoina le galuega na faatonu e le Atua. Le toe poloai mai foi Iosua. E faalogo mai ia ia Iosua se i. Haleluia. Ua latalata le taimi o Iosua ae toe faamalosi mai ia Iosua. 23 fuaiupu 13. Ia outou matuā iloa e le toe tulia e le Alii lo outou Atua se isi o ia nuu i o outou luma, ae fai i latou ma mailei ma matasele ia te outou, ma sasa ia i o outou i o, i o outou itu, ma mea matuitui i o outou mata, seia faaumatia outou ai lenei mea lelei na foaina atu e le Alii lo outou Atua ia te outou. Lea foi ua toe faamalosi mai ai Iosua i le upu lava lea e tasi. E le toe tulia e le Atua, lea ua fai atu le Atua ia te outou. E ui ina ou faatinoina ia te outou, e ui ina ou faia ia te outou, e ui ina ou faataunuua ia te outou, pe afai tou te le faalogo, tou te le usitai. Lou aiga, e le se tagata a le Atua e talapelo ai. E le se tagata a le Atua e talapelo ai. Le Afioga a le Atua tuuina mai i le tusi a Numera, a i le tusi a Galuega. Haleluia, sa faapalepale le Atua i taimi o le vaivai o le tagata. Ova atu ma le 3,000 ma ona tupu tausaga o le omai o le nuu seia oo mai i le taimi o tatou. Seia oo mai i lo tatou taimi. Ua ova atu ma le 3,000, almost 4,000. Le mamao, haleluia, ma le tele o le taimi mai lea tupulaga i lea tupulaga e tuu mai lea tala, e tuu mai lea upu, o le Tusi Paia a lea o lo o folafola mo i tatou le upu ola, le upu a le Atua e ao ona tatou tutū ai, e ao ona tatou faataunuuina. Ae a? E faasala e le Atua pe afai tatou te le matuā faalogo i lona siufofoga. Ae afai tou te matuā faalogo i le siufofoga o Ieova le Atua, e faamanuia outou, e faamanuia i tatou, e faamanuia so o se tasi e faalogo, e matuā faalogo, lona uiga e faalogo manino, e faalogo ma usitai, e faalogo ma fai le mea e finagalo i ai le Atua. Ia lea foi ua toe fia tala faamalosi mai ia, a lea foi ua toe faamalosi mai foi Iosua. Oo mai le tusi a Faamasino, haleluia, o le upu foi lea e tasi lea toe faapea mai ai le faamasino lea, haleluia, o Tineru. Ua fetagisi le nuu, o outou foi nei, aua ne i outou fai feagaiga ma e nonofo i lenei nuu, ia outou ia outou sofai o latou fata faitaulaga, ae aua le faalogo i upu, se a le mea ua outou le faia ai lenei mea? O le mea lea na ou fai atu ai, ou te lē tulia i latou i o outou luma, ae avea i latou ma sasa i o outou itu, e avea foi i latou matua ma mailei ia te outou. Toe lea ua toe faamanatu mai foi o le tusi a Faamasino. Le tala lea a le Atua. Aumai e Iosua, ua savavali mai Iosua ma le nuu la oti Iosua ae toe folafola Iosua. Ia afai la o le tusi a Faamasino, o le Faamasino lea o Otineru lea e talanoa i i, le uluai Faamasino o Isaraelu. Lea ua toe talanoa foi, toe fai foi le upu lea. Haleluia. Aua ne i outou uiga faatasi, aua ne i outou faaolaina se tagata i le nuu. Viia le Alii. E le se tagata a le Atua e talapelo ai. Ae a? O upu apoapoai, o upu timai, e le tasi le taimi na aumai, e le lua, ua faatolu, faatele. Haleluia, ua mumu i totonu ia te i tatou e ao ona tatou manatua afioga a le Atua. Afai te matuā faalogo i le siufofoga o Ieova le Atua, faamanuia le Atua ia te oe. Ua uma atu Isaraelu le usitai. Haleluia. Lea ua oo mai o tatou vaitau. Haleluia. O le a sau tilotilo, o le a sau silasila ia Isaraelu i le taimi nei. Haleluia. Ua toe foi mai Isaraelu i le nuu, ua toe taumafai e omai i le nuu ma toe foi mai i le nuu. Ae a? O taua ma misa ma fevaevaeaʻiga me aisea o le afioga a le Atua e fai tagata na ma matasele, e fai tagata na ma mailei, e fai tagata na ma mea faatigā, haleluia, ma laau talatala ia te outou, e sasa outou. E sasa ai outou. Viia le Alii. Aisea? Le faalogo. Fai mai lea o le Atua, e iu foi na ou faia ia te outou, le tusi a Numera sa tatou i ai. Faaiu ai le fuaiupu e 56 o le tusi a Numera e 33. E iu foi na ou faataunuuina ia te outou, pe afai tou te le faalogo. Lea ua faataunuu e le Atua Lana Afioga. ma ai le lē fai mai, ou te le toe tulia pe afai tou te le faalogo. Ou te le toe tulia, ua o ma ola i le nuu. Haleluia! Latou te le tulia esea tagata leaga. Le aiga o le Atua, o le ata o mea o lo o tutupu i le soifua ma o tatou olaga, ua faatonu i tatou i mea e aua tatou te faia, tatou te o ese ai, tatou te valavala ai ma le Atua, e tau mai ai tatou te ifo pea i tutua, tatou te faalogo i leo sese, ae e te le lagona le leo o le Agaga Paia. Fia mea e tele ua fetalai mai ai le Afioga Paia a le Atua, fia le Matua o lou soifua ma o tatou olaga. Haleluia, a lea tatou te faatautee lava i le upu a le Atua. Samoa lou atunuu, fai mai le Atua e iu ina ou faia ia te outou. Ioe, e le pepelo le Atua. Haleluia, ona o oe ua lea i ai lou avanoa, o lo o i ai lou avanoa. O lo o i ai lo tatou avanoa, o lo o i ai le avanoa o so o se tasi e oo mai i le taeao nei, lea i ai lou avanoa. Talia Iesu e faimalii ma faaola i lou olaga. E le o le talia o le lotu, e le o le alu i le lotu, e le o le tele o au mea e fai, ae te le malamalama i le faaolataga a le Atua. Talia Iesu i lou olaga, talia Iesu i lou loto, olaina le finagalo o Keriso ina ia tutupu faatasi lana fanau. Po o le a le tele o au mea e fai, leaga e tele lava mea e fai e le isi tagata. Haleluia, ona ua tele ana mea. E fai ai lona viiga ae le viia ai le Atua. Tele mea ou te faia, tele mea tatou te faia. Haleluia, ona ua tele mea i o tatou lima, a ua tatou le faalogo i le siufofoga o le Atua. Haleluia, ua fai ai o tatou viiga ae tuu le Atua. Viia le Alii. O a mea uma ua tatou le faalogo ai, o a mea uma ua tatou le tausi ai e tusa ona fai, aveese nuu na i luma ia te outou. O a nuu? Nuu o le pepelo. Oka, tupu mai le pepelo i totonu o aiga, tupu mai le pepelo i totonu o fanau, tupu mai le pepelo i le va o le tane ma le fafine, le fafine ma le tane, le va o le tagata ma ona matua, le va o oe ma le uso a auauna, le va o oe ma le faifeau, ae a le va o oe ma le Atua, o mea uma e te faatupuina le pepelo. Haleluia. Fai mai, fai mai le Atua, ou te le toe tuliesea. Ou te le toe aveesea ia te oe le ola pepelo. Pe a, pe afai e te le matuā faalogo i le siufofoga o le Atua, aveese, tuliese. Ae a le tulaga o le loto faamaualuga, loto faasausili, e anoanoai tagata ua faaleagaina o latou olaga, faaleagaina aiga i o latou loto faamaualuluga, le tulaga o le tetee, tulaga o tala a tagata ua oo lava i le sili aupule. Haleluia, ua oo lava i le pule ua latou taumafai e tetee. Haleluia. Mea uma e fai i totonu o aiga, mea e fai i totonu o ekalesia, tonu o le Malo. Haleluia. Fai mai le Atua, ou te le toe tuliesea ia te oe le mea na o le tetee, a o maua lou taeao, a o e faalogo i le Afioga a le Atua i lenei ituaso. Haleluia. O lou avanoa lea, talia Iesu ma le loto faamaualalo. Talia Iesu ma le loto talitonu. Talia Iesu o le Alii ma le Faaola, o Ia ua fai o Ia ma mea e tuu ai ona, ua tuu ona aao i mea uma, haleluia, i le lagi ma le lalolagi, ae tuu ai luga vae o Keriso. Ua manumalo Keriso. Fai Keriso ma Alii ma Faaola i lou olaga. Tatou olaina, haleluia, i la le faatuatua, ina ia tupu se malosi ia te oe. Tele le mau mea, le faitaaga ma le mulilua. Oka le tupu o tele o lea vaega. Ae a? Afai tou te faalogo i le siufofoga o Ieova, fai, tuli ese e fai ma laau talatala, e fai ma mailei ia te oe, fai ma mea faatiga ia te oe, fai ma matasele, haleluia, e faaleaga, e fasioti ia te oe i le ala, le mulilua ma le faitaaga. Maia Ia outou aveese mea ia i le nuu lea, o le nuu lea tatou te agai, o le nuu e tafe ai le suasusu ma le meli. Le nuu lea e te soifua ma e ola ia tapena lou ulufale i le lagi ma le ola e faavavau. O le nuu e tapena ai lau faigamalaga, e le toe i ai se tapenaga i le talaatu o le tuugamau. E le toe i ai se tapenaga ina ua e ulufale i le tuugamau i le oti. E te ulufale loa ua uma. A o le feau a le Atua i lenei taeao. Ia outou aveesea mea uma na. Le upu a le Atua ia Aperamo, ae le i ulufale Aperamo i totonu o Kanana, fai mai Aperamo, fai mai le Atua ia Aperamo, tuua lou nuu, tuua lou aiga ma tagata o lou nuu, ma le aiga o lou tama, ae alu i le nuu tuua, aveese. Lea foi ua oo mai, ua toe oo mai ia te i tatou i le nuu o le Atua, lea foi ua ua oo mai ai le feau, praise God, ina ia aveese, ina ia aveese uma mea uma o i le nuu. Aua ne i ai se tagata e totoe i totonu o le ai o le mafuaaga lea o le matuā vaivai o le nuu. Aisea? Ua tupu le nuu, tupu ae tagata. Ua oo ina oo le nuu i totonu o le aai. Haleluia! Ua faamanuia i ai le Atua, ua latou fasi i le aai, ae le uma na fasi. O le ata manino lea ia te i tatou, o le tatou savaliga i le Atua, o lo o i ai mea e faatonu mai e le Atua, aveese ia te i tatou. Haleluia! Le fetineiai, aveese ia te i tatou le faatupu o le ita, le faatupu o le vevesi i totonu o aiga. Haleluia! Lo tatou faitaua. Haleluia! E le gata i lea ua tatou fai o le lotu ai, o le lotu ai ua pei o le olaga o Apolo ma ma Paulo ma Apolo ma, ma, ma Peteru. Fai mai ua misa le nuu o Korinito. Fai mai o matou o le vaega a Apolo, o matou o le vaega. Aisea ua tauai misa. Haleluia! Ma faasoa le tino o Keriso po o fea le itutino e sao, a o fea le itutino e sese. E le o se mea lea na tuuina mai e le Atua. Fai mai a outou oo i le nuu ua ou foaina ia te outou, tou te aai i faatoaga o tō olive. Haleluia! O meaai lelei tou te le i totoina. Tou te taeele i vai tou te le i elia. Tou te nonofo i fale tou te le i faia. A outou oo i le nuu, faafetai, aua ne i galo ia te outou le Atua. Aua ne i outou faapea ane, o le malosi o ou lima ma lau fanau, o au lava ma si au fanau tupu ai le aiga, o au lava ma si au fanau ua tupu ai le mea lea, o au lava, haleluia, o matou lava na muamua mai i le ekalesia, o matou lava na atiaea le falesa, fai e oe le mea e nofo ai le isi tagata. Haleluia! Le a se mea ua faamanuia ai le Atua i ou lima, o le mea na e fai e le Atua ia te oe, e ola ai se agaga o mulimuli mai, ae aua ne i o tatou taututu i le uiga o a tatou tala faapea, ia o le malovale lava e leai se mea na faia e le Ekalesia, omai e leai se mea na fai e le Ekalesia. E le o se mea lea tatou te talanoa ai. Leaga e le o sou malosi, e le o se tatou malosi aea na faia e le Atua i outou lima ma o tatou lima. Haleluia! Ina ia ola se agaga o lo o mulimuli mai. Fai mai aua ne i suea le tagata lona lava lelei, ae saili mo le lelei o le mea lea ua tupu ia Isaraelu. Taimi na o latou le tulia ai tagata, lea ua oo mai i le taimi nei, ua laga mai tagata. Ua laga mai tagata. Ae faafetai i le Atua ua uma na ia faapolokalameina mea uma seia oo i le iuga. O ai tagata ua le faalogo, e ifo i le manu feai. E ifo i le manu feai. Latou faia le faatusa o le manu feai. Ia, mea lea le fai i masini foi a ia mo mea o masini roll bar, ia masini ia e fai uamea, ia o lea la tatou vaavaai. Ia e tu mai masini faapena i le poto o lenei lalolagi. Haleluia, le ata o le manu feai. Tu mai lea tautala mai o a mea uma a oo foi ina fai le taua o mea ia e omai. Ae a? E talepe uma nā mea uma i le taimi e afio mai ai Keriso. ma lana vaegaau ma tau le taua o le Atua. Viia le Alii. A o le tala a le Tusi Paia, afai tou te le tulia, ou te le toe tulia lava e una ou faia ia te outou e tusa o lo outou le usitai, tusa o lo outou le faalogo. Fia le taimi ua e faalogo ai? O a ni mea o tatou tuua pea i o tatou loto, le loto vale ma le loto leaga, e faaleaga ai lou tagata. Aleluia! Fai le faigamalo a Samoa, ia e oso vale fua tatou. Ioe, o le a? O le tatou le faitau Tusi Paia, o lou le tatalo, o lou le faalogo i le upu a le Atua. Haleluia! A ua tatou tetee, e ala ona tatou iloa le tatou tetee, ia tatou tala tatou te tautatala ai. Ua le mafai, aisea fai mai le Atua ou te le toe tuliesea. A ua tuu lava ia te outou, tou te faia pea, faia pea, tou te tautala ai, o le taunuuga o Seoli ma le lepafi. Faavevesi le Malo, faavevesi le atunuu, faavevesi so o se mea e le gata i lea o le nofoaiga a le Palemia, o ai lava so o se tagata o tulai mai, tatou o e lagolago se i faaali ai o la e te tatalo ina ia manuia le Malo. Aua o le Atua na ia aumaia le Malo mo Samoa. O le Atua ua na suia le Malo. Hallelujah. Praise God. E le faapea la ua sui o tagata lelei ia ua sui. O le mea e finagalo i ai le Atua. Hallelujah. Faaletonu Saulo, aveese e le Atua, aumai Tavita. E anoanoai o tagata uma na sui mai e le Atua i lea taimi ma lea taimi, aisea? Faaletonu, faaletonu, aua ne i tuli, ne i tuli au, aupupū ai tagata, tuli, a, tuli aupū ai ia tagata, a, ioe, viia le Alii. Lau matafaioi ma lau matafaioi, o le mea ta te faia, ta tatalo i le Atua mo lo tatou Malo. O lo o manuia le Malo. Ae a? O le a le mea ua tatou vaai, o le faataunuuina o afioga a le Atua, ou te faia ia te outou pe a outou le faalogo. Ia tiga mai i, tiga mai i, tiga mai i. Haleluia, tatou vaai i luga o le, haleluia, i luga o le, o le, o le media, ia o lo o i ai lafoga le talafeagai. Ae a? Moomia e tatou le aufaigaluega, moomia i tatou ua faatumu i tatou, ua foaina mo i tatou le feau o le talalelei, tatou tatalo mo le Malo o Samoa. Tatou tatalo mo le aiga o Samoa ma tagata o Samoa. Fai mai Paulo, o lau tatalo, Roma mataupu e 10 fuaiupu muamua, o lau tatalo i le Atua ia faaolaina Isaraelu, e faapena foi le tatalo i le Atua ina ia siitia Samoa i le siitiaga. Ia i ai lou igoa, i ai lou igoa, ia ta i ai le siitiaga o le Malo o le Atua. Haleluia. Praise God. O ai lava le tagata, o ai lava le tagata e le faalogo, fai mai le Atua, ou te faia ia te outou e pei ona ou faia, e pei ona ou fai atu e fai i nuu na a ua outou le faia. Ua i ai le avanoa ia te oe, i ai lo ta avanoa. Ta te foi ai i le Alii. O a mea faaletonu taua i misa, haleluia, o le pepelo, haleluia, o le manumanu, o le aiu, haleluia, o mea uma o le faafoliga. Tasi lea mea tele ina faaletonu tagata, o le mea o le faafoliga. Haleluia, le mea o le faafoliga o le tagata. A, faafoliga lea o le fafine na oti ai Samasoni. Oka milimili le alafau milimili le papatua tia hani le a mea ua e faapea mai ai ia te au? Le a le mea ua faapea kisi le alafau kisi le isu kisi le muaulu? Ioe, o lou loto atoa ma lou alofa atoa tuuina atu ia te oe, a lea ua e faapea mai. Alo. Sese ai, sese ai ma le tamaloa. Mo le faafoliga, ae a tamaloa o Farao, a tamaloa o Herota, o mai e o, ou te fia ifo foi i le tupuaa o tala ia e ese le manaia o le faiga o tala i le au makoi. O mai nā o, O au foi ou te alu atu e ifo atu i le Atua. Viia le Alii. Mo le olaga faafoliga. Fai mai le Atua, afai tou te le tulia esea ma outou aveesea mea na Isaraelu, e fai ma mea matuitui, e fai ma matasele, e fai ma laau talatala, e fai ma mea faatiga ia te outou i mea uma. O lo o talanoa ia te i tatou i le taimi ua tatou i ai nei. Aleluia. O a mea leaga o le soifuaga nei o lo o tutupu ma ola mai o le manaoga o le Atua, aveese, aveese, sau olioli, sau fiafia, sau saoloto, sau i le filemu, ola i le faauuga a le Atua. Ae afai tatou te le aveesea mea ia, o laau tuitui na ma laau talatala, o mailei ma mea e faatiga ai i tatou i le tatou savaliga. E le aveesea, ua le toe aveesea e le Atua. Haleluia. E le toe sau le Atua, e na o le pau le mea o oe e te alu, tatou te o i le Atua e ala iā Iesu Keriso. Faamaualalo, tautino i o tatou gutu o i tatou o tagata agasala. Faamagalo le Atua ia te i tatou. E faamaoni le Atua e faamagalo ia te i tatou. Muamua le tusi a Ioane a lona mataupu e muamua fuaiupu e 7 e oo i le fuaiupu e 9. E faamaoni le Atua e faamagalo ia te i tatou. Ae afai e leai se faamagalo, fai mai lea o le Atua i le mataupu 18 o le tusi a Haleluia! O le tusi a Mataio 18 a lona faaiuga lava fuaiupu e 2 mulimuli. Ona ou tuuina atu, afai te le loto faamagalo, ona ou tuuina lea i outou i e faatau maoi. O ai tagata faatau maoi? Satani ma ana. Haleluia! O le iuga lea o i tatou pe afai ua tuu i tatou e le Atua ia Satani. Fai mai, ou te le toe tulia esea mea ia ia te outou. Ou te le toe aveesea mea nei ia te outou, ae la a tuu ai pea outou. Ou te faia ia te outou e pei ona ou manatu e fai i nuu ia ua ou manao e ave. Ae la ulaua atu ai ia te oe, e te ola le pepelo, e te ola faapea, aisea? E le faapea e leaga ai le Malo o le Atua. Ae e faamaoni ia le Atua. A ua tatou vaai i le savaliga ua tatou i ai, 3,000 ma ona tupe, 3,500, 3,000, haleluia, mai le taimi na tatou na, na omai ai Isaraelu, 3,500, 3,600, seia oo mai i le taimi o lo o tatou i ai. Haleluia. Mai le Atua ou te faia ia te outou e pei ona ou faia. Haleluia, e pei ona ou fai atu e fai ae tou te le faia. Ua toe back mai ia te i tatou le faatonuga ae tatou te le faia. Haleluia. Le faatonuga ae tatou te le faatinoina. Le faatonuga ae tatou teuteu lumafale i ai. Le faatonuga ae tatou te alo ese. Afai tou te matuā faalogo i le siufofoga o Ieova le Atua, faamanuia ia te outou. Ae afai tou te le faalogo e oo mea nei ia te outou, a manuia, e oo manuia o le Atua e felanulanuai. Haleluia. E le masino manuia o le Atua. Ai ma e inu, e te taele ma e faamama ai manuia o le Atua i luga o lana fanau. Ae afai tou te le faalogo, 28 le tusi a Teuteronome i le mataupu 28 foi muamua e oo i le 15, 14, la e talanoa mai manuia, 15, ua talanoa loa i le malaia. Ae afai tatou te alo ese, e oo la mea ia ia te outou. A e fia faitau ai, na e talatalanoa lea ma e faitau ai i le matautia o le Atua. Lea ua toe talanoa mai, toe faamalosi mai le upu a le Atua ia te i tatou. Ou te le tulia lava. Tolu tusi e talanoa tutusa mai ai, talanoa mai ai foi Iosua e toe faamanatu lava le afioga lea a le Atua. Pe afai tou te le aveesea, pe afai tatou te le tulia, ona ou faia lea ia te outou. E tusa ona ou fai atu e fai i nuu ese, aveese tagata ese na. Le a le tala a a le fafine na fai ia Aperamo, tuli ese lena fafine pologa ma lana tama. Lea ua toe talanoa mai le tusi a Kalatia e faamaopoopo mai, haleluia, le tusi a Kalatia le uiga o le tala o feagaiga e lua a le Atua. E le mafai na nonofo faatasi le tama a le fafine pologa ma le tama o Isaako. A ua fetalai le Atua auā e valaauina lau fanau iā Isaako, o le tama foi a le fafine pologa, ou te faia o ia ma tupuga o se nuu tele. Le i ai Arapi. Aleluia. Nuu lea o Palesitina lea e vevesi ai nei. E le se nuu o le nuu faaopoopo ma o agaga leaga ia ua agai mai ai. Mataulia e Palesitina na i ai i Kasa ma Haleluia. O nuu na ua latou aumaia tagata leaga ia e lalafi mai totonu ia latou taumafai e fasioti Isaraelu, tape Isaraelu, e tape le igoa o Isaraelu. 1400, 1849. Aleluia, 48 tupu le taua lona lua o le lalolagi, le taua lea na na faaigoa ai le mea lea e tau o Palesitina. A na, na toe tulai atu ai Peretania ma taumafai e faamautu atoa Palesitina. A o nuu o nuu tataa, o nuu ese atu. E le ni nuu ia e ese mai le nuu o le folafolaga. A o tagata le faalogo, o tagata feofeoai solo, na, e i ai nuu ia. O le tu lava la le tagata feofeoai, fealualuai solo, ua foi aumai le tala i lea, aumai le tala i lea, aumai le tala i lea, aumai le tala, ua tumu i mea sese. Pau la le mea ua maopoopo lona loto i mea sese, lea ua taumafai ai tagata Hamas latou te ui mai se auala e ui mai totonu. Haleluia. O kasa ma faaauupega mai e le gata i lea o nuu e i ai Turkey, o nuu e i ai Aikupito, o nuu e i ai, haleluia, Iraq, Iran, Suria, o nuu ia ua latou o mai e taumafai e, e faaleaga iā, iā Isaraelu. Ma nuu uma e leaga o la e fetalai ai le Atua. A o nei mea uma ua tutupu, ina ua le tulia ese Isaraelu, tagata ua ola i totonu o le nuu, ina ua tuli e le Atua ia Isaraelu. Haleluia, i le 722 a BC po o tausaga o lumanai le Mesia, lona uiga e le i fanau mai Iesu, ua tuli ese e le Atua nuu nei, tuli agai Asuria, agai ae o atu ia Iutaia latou ia ave faatafea i Aiku i Papelonia, le sasa a le Atua i luga o ona tagata e faatonu ai lo le faalogo. Lofa a le Atua toe faafoi mai e tusa o le afioga a le Atua ia Tavita. Haleluia, o oe o le lamepa Tavita, o oe o le feagaiga masima. Haleluia. O le feagaiga masima a le Atua ma lou aiga e tumau e faavavau. O oe o le lamepa o Isaraelu e faavavau. O oe o le Isaraelu faaleagaga. O a'u o le Isaraelu faaleagaga. Aisea ua ta talia Iesu? O ai Iesu? O le Isaraelu, o le Iutaia. O taua o Iutaia faaleagaga. E le gata ina tau malo la, haleluia, Isaraelu ma malo la, o lea foi e fai la taua taua faaleagaga. Le a le taua faaleagaga? Sii le Atua i lau tatalo. O le tatou tatalo, haleluia, a o tatou i ai, alofagia Isaraelu. Alofagia Isaraelu. E leai se tatou mea e mafai. A ia lagona o tatou leo o lea tatou te tatalo mo Isaraelu. Mataupu e 12 fuaiupu e 3 o le Tusi a Kenese, a o se faamanuia iā Isaraelu, iā Aperamo, e faamanuia le Atua iā te ia. A o se fetuu iā Aperamo, e fetuuina lea tagata e le Atua. Aperamo e tupu mai ai Isaraelu. O Aperamo na fanau Isaako. Isaako na fanau Iakopo. Iakopo lea na sui e le agelu lona igoa iā Isaraelu. Haleluia! O polokalame uma o Aperamo e tupuga mai ai. Fai mai lea o le Atua, o se alofa iā Aperamo, faamanuia i ai le Atua. O se tetee, ou te fetuuina lea tagata. O a mai oe ma lou alofa iā Isaraelu. Haleluia. O a oo mai oe ma lou alofa i le faaolataga a le Atua. O a mai oe ma le upu a le Atua o folafolaina mo i taua. O mea uma la ta le, ua, ua le o ese ai le nuu, aumai le uiga faaleagaga, o mea ia ua aoao ai taua. Tatou te le o tau ma ni nuu faapea. Ae a? O lea tatou te tau ma alii ma faipule ma agaga leaga o le vanimonimo, fai mai ai le tala a Efeso. Aleluia. Matou te le tau ma tagata o agaga leaga faasalavei, ia matua fetouina i le mana o le suafa o Iesu Keriso. Aleluia. Agaga leaga ia tatou te tau, le aumai ia tatou iloa mea uma o lo o i o tatou tafatafa, ola faamaualuga, ola faasausili, ola le loto aiga, ola le loto uso. Haleluia, ola le alofa, ola le loto faamagalo. Haleluia, ola faitaaga, ola mulilua. Oh, haleluia, o nei mea uma, ola pepelo, o a ituaiga mea uma ua faasa mai e le Atua. Haleluia. Mea ia tatou te taumafai e aveese ia te i tatou. Sa tatou omai, sa tatou ola i le tino. Ae a? Ua alofagia i tatou e le Atua e ala iā Iesu Keriso, lo tatou Alii ma lo tatou Faaola. Ua tō mai Lona Agaga Paia e faaauupega i tatou, tatou te savavali ai pea i le malologa e lelei. Le malologa e lelei o Iesu Keriso, lea e pese ai le lama o sa, le malologa e lelei, le aso sa i lalo nei. E tupu ai, hallelujah, e mapu ai i mea tiga, sa mafatia i tatou. Viia le Alii. Agalelei le Atua i le agai atu i sauniga o lenei aso. Faamanuia le Atua, alofa atu si o tatou aiga, talofa lou uso Auauna, talofa lou uso ia Pualauni, talofa, talofa Pualauni, Iosefa Visesio, talofa, talofa Malialosa Kuresa, talofa Tuafafine, tatalo mai Hawai'i, ia faatalofa atu foi ia te i latou uma o foi na Aleluia. Ausieli Leipen, Aleluia, ia, praise God. Kurene, Aleluia, Taavao, talofa, talofa i le agai mai o si o tatou aiga. Ia fai foi outou faamanuiaga lenei taeao, manava atu le Atua i ana faamanuiaga. O ai so o se tasi e tau ane i le feau o lenei taeao, uluulu ma tafolau le upu a le Atua i lou loto. Afai tatou te le talia le mea ua fetalai mai ai le Atua, fai mai le Atua, Haleluia, e aveese tagata ia mea uma ia e faaletonu ai o tatou olaga, aveese! A le aveesea, lea toe taotao mai ai lava le polokalame Ekalesia e fitu e tofu ma le sese, tofu ma mea la e misi Ekalesia e fitu. Haleluia, Ekalesia iti i Asia, i Asia iti. Lea na tusi ai Ioane i le motu o Patamo. Ma avatu e Ioane le tusi, haleluia, ave i Ekalesia ia. Haleluia, le Ekalesia i Efeso, le Ekalesia i Semurana, le Ekalesia i Perokamo, Tuatira, le Ekalesia i Filatefaia, Sarataisa. Haleluia, seia oo le Ekalesia i Laotekaia. O mea e misi ia, faapena mea e misi i lo tatou olaga. Lo aumai e teuteu ai, e tapena ai lo tatou ulufale i le nuu ma le lagi ma le ola e faavavau, ua saunia e Keriso, haleluia, po ua uma ona faatauina mai ai e Keriso, praise God, ua tapena le Malo mo oe mo au. Haleluia, o le lagi ua alu ifo mai le, o le lalolagi ua alu ifo mai le lagi. Haleluia, e tumu i manuia o le Atua. E te ai ma e inu ma e fiafia. Foi le viiga i le Atua. Faamanuia le Atua ia te oe i lenei aso sa. Agalelei atu le Atua i le folauga ma lau faalogologo. Iu mea uma i le suafa manumalo. Talofa atu Sieva, talofa faletua i lenei taeao. Faamanuia atu le Atua ia te oe i lenei taeao. Uluulu ma tafolau i o tatou loto le afioga a le Atua. Fai mai le Atua, ou te faia ia te outou pe afai tou te le faalogo. Ou te faia ia te outou pe afai tou te le faalogo i le afioga a le Atua ona o Iesu. Amene ma amene. Tama, faafetai i lau upu. Foi le viiga ia te oe. Haleluia, uma le galuega a le tagata, Tuu atu le galuega mana a le Agaga Paia, galue atu, galue ane. Leai so matou malosi, Haleluia, ae matou te faalagolago i lau lava upu o le Agaga Paia na te faalauteleina ia i loto taitasi. Haleluia, e tapena ai mo lenei aso sa. Faamanuia lau afio le Alii e le alo o lau talalelei ia Samoa i so o se tafa o le lalolagi, ae le gata i lea o lou atunuu nei. Agalelei le Alii i ou tagata fegasoloai, sausau le ala i le mana o lou toto. Maua ai le Alii e tapuaiga fiafia i lenei taeao e iu mea uma i lou viiga ona o Iesu. Amene, amene, ma amene. To God be the glory forever and ever. Amen, amen, amen. O Iesu, amene, ma amene.